E o le a sue mai lau tusi i le muamua Petelo mataupu e 3. I'll be quick, I promise. Pei lava ona ou fai atu. O nisi nei o mafutaga, nisi nei o relationships, po o fesootaiga e faapena ona mausali ai se faalapotopotoga. Matter of fact, e mausali ai se nuu, mausali ai se ekalesia, mausali ai se atunuu. O le a? O le iai o se tinā. Talanoa loa le tinā, o mea nei tatou te mafaufau ai, o le tane ia ma le whanau. E nisi o tatou faapena ona le o toe i ai le mafutaga ma o tatou taitoalua. Ia a i ai le kala Tusi Paia ia i tatou. O le mea la lea, le fai o tatou ma tinā, fimanao faitauina ia fuaiupu na muamua Petelo mataupu e 3, 1 e oo i le 7, o lo o i ai upu faapenei i le faitauina le faa-Peretania, o afioga o le tatou Alii, wives in the same way submit yourselves to your own husbands, so that if any of them do not believe the word, they may be won over without words by the behavior of their wives. When they see the purity and reverence of your lives, your beauty should not come from outward adornment, such as elaborate hairstyle and the wearing of gold jewelry or fine clothes. Rather, it should be that of your inner self, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is of great worth in God's sight. For this is the way the holy women of the past who put their hope in God used to adorn themselves. They submit themselves to their own husbands, like Sarah, who obeyed Abraham and called him her Lord. You are her daughters if you do what is right and do not give way fear. Husbands, in the same way, be considerate as you live with your wives and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. I se tasi nei o mea, o se tasi nei o upu manaia i le Tusi Paia ua ou matauina, it's so often misunderstood by Christians. O se tasi nei o upu e faapena ona faauiga sesē ma le paʻō lelei i le faalogo tagata, especially lava ia i tatou o tinā. O le a? O le upu lea o le gauaʻi. No, o le gauaʻi, submission doesn't make a woman inferior to the man. O le gauaʻi e le avea ai tatou tinā ua maualalo pe ua sili aku ai tamā nai loa tinā. Gauaʻi, submission is a beautiful word. E sau ma le agaga tusi ai le Tusi Paia o ku faakasiga upu e lua means, the word is hupotasso. Hupo means under and tasso means well placed, a right fitted. O le nofoaga lelei, o le a le uiga o le tala, o tatou la o tinā, fai mai le tala Tusi Paia, ia gauaʻi ia outou tane, o le uiga o le tala, ia e i ai lelei le tulaga na finagalo ai le Atua o ai, o lalo ifo o lau tane. E le faapea na ua maualuga le tamaloa ae laitiiti le fine. E le faapea foi na ua sili ai le taua o le tamaloa. No, it's just a divine ordained way of God e fai ai le galuega a le Atua. Na mai le tala Tusi Paia fai mai, tane, ia outou alolofa ia outou avā. And when God always give examples through Paul, and the Bible says, ia outou alolofa ia outou avā. How God? Fai mai le tala Tusi Paia, like God loves the church. And how God loves the church, he became man, got killed to save the church. Mai loa tala Tusi Paia, just for us mothers, fai mai, wives, submit to your own husbands. Pe o fai atu, I'll be really quick. O le upu malie la i ngā, i lau faitau atu, o le upu fai mai, wives, in the same way, submit yourselves to your own husbands. Own husband. Ia outou lava tane. E ala na fai e le Tusi Paia le kalaga, i luma mai i le mataupu e lua, na fai mai ai, auauna gauaʻi outou taitai. Tagatanuu, citizens, gauaʻi i taitai o le Malo. Ae oo mai loa i fai mai le Tusi Paia, wives, in the same way, submit to your own husbands. O le upu ngā own, idios in Greek, means e faapumoomoo le faiga o lau gauaʻi. Hopefully I can get this through. A faapea e gauaʻi oe lea le fine ia te au, ae ke faalogogata e lou toalua i le fale. Le uiga o le tala e fai atu ai. That's why the Bible put the word lava there, put the word own there. Aisea, to avoid this ngauaʻi, to avoid the multi-application of the word. Means, when I say ngauaʻi laulava tane, e le faapea fai atu e sau ki faalogoka ia au i le lotu, o le uiga o lau tala, ia sili atu lau ngauaʻi i lau tane, nai lo se isi lava tamaloa. The context le talanoa i, o lo o taumafai Peteru e faamalosi lau kerisiano, faapena ona omiomi ai sauaga, ona o lo latou faatuatuaga kerisiano. And at the same time, in the heart of Peter, he knew that when this foundation is solid and strong, everything can be done in the church, in the context of the church. Me la lou fai atu ai, o le a se mea e mafai ka malolo ona fai, le a se mea whanau e fai, le a se mea le ekalesia e mafai ona fai, pe aunoa ma outou tinā. And I must confess, e sili atu lou lototele pe a ou vaai mai o kou savalivali atu, nai lo le iai uma le aualii ia ae leai outou. Honest. Why? Because there are some things that fathers can do and you also can do. Apart from the preaching of the word of God. You can do much more in God's church. E kekelē kou loko, e sao kou manatu, e malolosi kou alofa, if you can figure that out. Fai mai la Tusi Paia, o le faatonuga le fai mai, wives, in the same way. In the same way e ngauaʻi e le auauna i lona matai, in the same way e ngauaʻi e le tagatanuu i ona taitai o le Malo, e fai mai, ia faapena ona ngauaʻi oe le ava i lau lava tane. It's sad to say that o le isi la fafine, o le masau o le usikai pe a luga i le lotu, usikai atu, ngauaʻi atu i ka maloloa tiakono, ngauaʻi atu i faifeau, a o le le usikai e le fale i si ona toalua. Fai mai la ka Tusi Paia, Tusi Paia i fai mai, ia e ngauaʻi i lau lava tane. Le vaga o le fafine ma le tane, vaga o le tinā ma le tamā. O le kiga foi la, fai mai le Tusi Paia i, e le teu i fafo. E le, aulelei oukou, don't take me wrong, you're so beautiful. E se ko aulelei. Ae i ai le teu e sili atu. E i ai le teu pito sili ona matagofie atu i le vaai a le Atua. Fai mai le Tusi Paia i le fuaiupu e 4, mai, rather, it should be that of your inner self, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit. Fai mai, aua kou te teu, aua kou te fia aulelei mai fafo. Aia, fia aulelei i totonu o le teuga e le mafai ona mavae. A o le a, o le agamalu ma le filemu. Ae fai mai le Tusi Paia, o tinā paia i aso la, that's how they were adorned themselves. That's how they were making themselves beauty. How? By quiet spirit and gentle. O le fai soo lava e lou toalua i aso la. Ai kage kakalo le isi aso la. Fai atu sole. Fai atu, e moʻi ake au lelei, ae sili atu lou aulelei pe a ika. Ae lo ke vai ka a Tusi Paia i. Fai mai, o le aulelei pito sili i le finagalo o le Atua. O mea ngā o le agaga filemu, o le loto agamalu. Ae sau ai kua ma le tala fai mai faataitai ia Sarah fai mai, ea, e ngauaʻi o ia i lana tane. E le fai mai e leaga le fili o le ulu, e le leaga le ofu magagaia ma faatau o jewelries mea faapena, ae sili atu le tinā e agamalu ma filemu ma ngauaʻi i lana tane. Kou te aulelei la, ae faasilisili na matautia, na tele le kou aulelei, pe a tou ngauaʻi i toeaiina, pe a tou gaga filemu ma agamalu. It's a very straightforward le poloaiga a le Atua. Oo mai la ia lea i le va lea o tatou ma whanau. Mai ka la Tusi Paia, 2 Timothy 1:5, mai, ua ou manatua le faatuatua faamaoni ua ia te oe. Tala lea a Paulo ia Timoteo, fai mai, sa muai i ai ia Loi o le tinā o lou tinā, atoa ma Eunike lou tinā. Fai mai loa Paulo, o lau foi taofi o loo ia te oe foi. O le a le mea na e matauina i ngā, e le i ofua Timoteo i le faatuatuaga lea. This faith, and he's talking about salvation. In other words, this man that later on became a very influential preacher of the word of God became a Christian through his mother and his grandmother. Ma lou silafia foi, my wife, is either a bachelor in theology, or what did you have in the Bible college? Yeah, bachelor in theology. Ae le i alu la le isi, e ao mai le bachelor in theology, ina ia iloa e fai lauga. This is my purpose when I discover the word of God. O le a, ia fai o ia ma fai aoga o le Tusi Paia, ia Atoa ma Jeremiah. Right now, ke le iloa po o le a se tele o le iloa o Atoa ma Jeremiah, e ala mai le la tina. Why? Because this is the principle. O le mea lea na ou matauina. A mai kala Paulo, na ou matauina i lou tina, o le tina o lou tina, o te matua talitonu foi, ua ia te oe foi le ngā faatuatuaga. Well, the church is the church that the mothers are able to share the word of God to their children. Ia fai o tou tina ma fai aoga o le Afioga Paia a le Atua. And because we love you so much, I want you to know of this. We have the responsibility as parents. Ia tātou ma le tātou mafutaga. If you notice something there, verse 1 to 6, talking all about the mothers, and only one verse about the husbands. And this is the one. Husbands, verse 7, in the same way, be considerate as you live with your wives, and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. I wonder how many prayers that you have prayed that God never want to hear. Ae alaga le fia faalogo le Atua i lau tatalo tamā, lau tatalo tane, ona e a, fai mai kala Tusi Paia, fai mai, no, have that knowledge. Ia e iloa lelei, e moi o oe o le ulu o le aiga, you're not the king of the family. A mai kala a Tusi Paia, you co-heirs. O oe, in other words, she's your wife, but she's a sister in the spirit. Kasi o le tātou tamā, le uiga le kala fai mai, o fai tātou ma taunuuga, o le mea alofa foai fuaina mai. And he's talking about salvation. So, o i la, fai mai kala Tusi Paia, oe tamā, e le o koe ngā mea fo ngā le, o le vaai aku a la o kisi fifine a, o le faigaluega, o le fulu o ipu, o le faiga o le whānau, a. Kikilo me alisia. And I'm preaching to myself. Aua nei pologa le tinā i o tātou aiga. Aua nei pologa ia tinā i o tātou aiga le whānau o le Atua. O tinā nā o le lotu a le Atua. Tātou la whānau, e leo na o tamā e lako responsibility i tinā. Fai mai ka la Tusi Paia, honor your father. And many times, e lako whaikau o tātou whānau, ngata i nā Ephesians 6:2, fai mai, honor your father and your mother. Because sometimes you children, you're so quick to honor your father. Why? Because you're scared of them. And you ignore the honor of your mother. It is a command here, fai mai, honor your father and your mother, which is the first commandment with the promise. You cannot reconcile the two. O le a, love your mother and never honor them. If you love your mother, you gotta honor them. And at the same time, you're honoring God who gave us the command to honor our mothers. Tinā e tonu le lotu a le Atua. Ia, whaafetai tele atu. I consider us fathers the most blessed fathers in the whole wide world. Why? Because we have yous. And I always have that anticipation of the future, of how this ministry is going to be. Why? When we have the mothers. I confess, of course, we need the Holy Spirit, but we cannot do this ministry without your shoulder. We need you so badly. We need you so much. And we want you to continue on in this calling that God called us in this church with us. Whamalolosi e kei me mātou te kau pi o pā ai, e taimi mātou te kau too much ai, e taimi mātou te le whaamaoni ai, ia mātou tala e whai. A peitai ua i ai outou, e i le skemiga le Tusi Paia faatusaina ai tātou i le agaga o le Atua. Why? Because you've been a helper ia i mātou o tamā. Ia o le mea la lea, whai au ma sui o tamā, faapena ona faamanuia tele atu ai i le Aso Sa o Tinā ia te outou. Faamanuia tele le Atua ia te outou le fai ma tinā nai a matou whanau, ia aemaise o fai ma vā ia i matou. Ia, we have some mothers pei ona talanoa atu tuafafine ia Olepa. Lepa, ia o lau tatalo ia vave ona fai se faiga i le tamā, ia po o lau tatalo ia vave maua se isi tamā e tusa ai ma ala o le Atua. Yeah, and Grace, yeah, we're so happy to have you here. Your mother is there. You can talk to her anytime, but you have these mothers as well if you need a hand in anything. So, and that's how we roll as a church. Yeah, le taimi nei, faafetai atu. Before I pray, o lau lui lea na fai lou toalua i le fai o ia ma tinā. Because if I were a mother, this is how I would think of my boys. I want my boys to marry a woman like me. Every mother, that should be their dream wife for their kids. Even if I have a daughter, am I good enough to wish that over my daughter? Am I good enough? Am I a good father to say, darling, I want you to find a man like me? So when I say find a man like me, is there a guilty in my heart? Am I, feel happy when I say that? And the same thing with us mothers. You should do the same. Live ola mai i le olaga e te manao ai i lau tama. Ia fai oe ma faataitaiga i lau whanau. And you can only wish that when you know that you're doing what you ought to do in God's church. Faamanuia tele le Atua i o tātou tinā i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. Gracious God, we continue.